Le chant de la terre m'a été inspiré par un endroit précis. Un de ces endroits où il nous semble que l'origine du monde s'est faite ici. Et cela nous submerge, nous transcende, puis soudain nous révèle comme des mystères divins notre âme éblouie. Alors j'ai écrit ce recueil. Il est en 2 parties. La première partie, c'est la terre rouge du canyon de Rabieux, en terre d'Hérault, non loin du lac du Salagou. J'ai suivi le lit de la rivière et les poèmes sont arrivés directement sur la page. La deuxième partie est inspirée d'une autre sortie poésie et nature que j'avais à préparer et concerne les ruines du château de Montlore du côté du village de Saint-Drézéry dans la Garrigue. Et il parle et il traite de la nostalgie du passé. Le poète s'interroge sur pourquoi ces ruines, pourquoi les choses ne peuvent pas subsister, et si elles ne peuvent pas subsister, c'est parce que peut-être elles ne doivent pas subsister. Et donc le passé interroge notre avenir et les choix civilisationnels que nous faisons. Voilà, je t'invite à découvrir mon chant de la terre pour toi. Le chant des eaux. Tu entendras un murmure dans un creux du rocher, le chant de l'eau. Alors tes yeux s'ouvriront, et tu diras avec celui qui est, c'est ici le puits des eaux vives. Tu boiras à la source qui jamais ne tarit. Tu déposeras à terre ton manteau de misère. Nu, celui qui naît à la terre, nu, celui qui naît à la lumière, nu, celui qui retourne au pâturage clair et plus jamais ne remeurt. Nous suivrons le sentier de l'eau. Au fond des gorges creuses s'entreverra le ciel, et les ondes claires en seront le pur reflet. Alors nos cœurs sauront, le haut et le bas ne sont qu'un, quand pur est le cœur et paisible le pas. Ici s'écrit le chant du monde. Dessous, la terre rouge, le sang des eaux, et dans les eaux, le cristal et l'argile, l'eau pour les anges et tous les oiseaux. Les puissances d'en haut se mirent dans les miroirs des mares, s'écoute la grande force dans le silence de l'hiver qui tout répare. Bois mon âme aux eaux neuves, marche aux sources et aux chemins qui sauvent, en eux se trouve tout ce qu'il te faut. À la croisée des mondes, ma vie est traversée par les souffles qui m'habitent et portent mon pas là où je ne sais pas. Où te tiens-tu, ô vie? Es-tu aux collines? Es-tu aux pâtures? Es-tu aux ruines des tourelles? Aux fissures des frontons de pierre et de ronces? Es-tu aux sillons de l'hiver immobile, aux prés devenus infertiles? Es-tu dans les chansons des rêves impossibles? Où m'appelles-tu, ô vie? Je te cherche depuis mon premier cri. Par quel chemin nouveau mon être si fragile le veux-tu conduire? Le sursaut. Oh, suspendre le cours des marches ivres. Quand tout crie et s'agite tout autour, comment voir ce qui fait vivre et féconde les êtres pour toujours? Alors je surprendrai le sursaut, celui du bourgeon devenant feuille, celui de la flamme devenant feu, celui de la sève cheminant en silence jusqu'à la résurgence. Alors je serai ce sursaut, celui qui m'arrache à mes ruines passées et qui m'ouvre au cri de l'âme qui veut être. Alors viendra l'avènement des êtres qui ne veulent comme âtre que celui où l'âme s'éveille et se découvre, feu, beauté intangible, lumière de toute saison, passerelle d'amour entre les temps qui meurent mais plus jamais ne se séparent, et murmure à l'oreille de Laurent les mystères ineffables de ce qui toujours construit et dure l'avènement des âmes.